Dynion sy'n cael rhyw gyda dynion. Heddiw rydym yn siarad am ddynion sy'n cael rhyw gyda dynion. Fel rhybydd, mae hwn yn pwnc penodol a sensitif gyda cyfeiriadau at ymddygiad rhywiol. Y enw yw Seren Hinrhyff ar y dwi o Cwmni Addysg Rhyw. Pam defnyddio'r term dynion sy'n cael rhyw gyda dynion? Dynion sy'n cael rhyw gyda dynion yw ddynion sy'n cymryd rhan mewn gweithgaredd hiriol gydag aelodau o'r un rhyw, sut bynnag maen nhw'n hunaniaethu hunain. Gall rhai ddynion sy'n cael rhyw gyda ddynion hunaniaethu fel hoyw, ddeuliwiol neu heterorhywiol. Mae'n cyfeirio at pobl sydd â pidyn sy'n cymryd rhan mewn rhyw pidyn mewn anws neu rhyw rhefrol. Gall yr adnabyddwr ddynion cyfeirio at ddynion cis a trawsrhywiol. Pam rydyn ni'n canolbwyntio ar ddynion sy'n cael rhyw gyda ddynion? Mae'n bwysig cymryd mesurau ataliol i ddysgoedd fel HIV neu STIs eraill yn ystod rhyw gan fod y risg yn fwy i ddynion sy'n cael rhyw gyda ddynion nag i pobl eraill. Mae hyn oherwydd bod leinin yr anus yn fwy cain na leinin y vagina a felly mae'n fwy agored i niwed. Yn cael rhyw, meddwch am ddiogelwch cyffredinol. Gyda pwy ydych chi? Pwy sy'n gwybod ble rydych chi? Beth allwch chi'n gwneud os nad ydych chi'n teimlo'n ddiogel? Cyfathrebwch eich ffiniau am yr hyn rydych chi eisiau ac yr hyn nad ydych chi eisiau wneud. Gwnewch yn siŵr bod eich partner rhywiol yn teimlo'n ddiogel hefyd. Cydsyniad. Eich dewis chi, ond hefyd dewis y person neu pobl arall. Sicrhewch bod pob parti'n cydsynion llawn i bopeth rydych chi'n wneud gyda'ch gilydd. Nid yw absenoldeb na yr un peth â ia. Ni ellir cydsynion gyfreithlon i lliw, pan mae unrhyw beth yn atal neu anharu i wneud dewisiadau, enghraifft cyffuriau ac alcohol, cwsg, bod yn anymwybodol, gorfodaeth neu dwyll neu dagu. Iechyd rhywiol. Sut allwch chi lleihau'r risg o gyfarfyddiad rhywiol? Condomau, sgrinio STI yn rheolaidd gan ddefnyddio profi a phostio, gall anafiadau a clwygiadau o ffrithiant gynyddu'r risg o drosglwyddo STIs. Ystyriwch defnyddio lwb ar sail dŵr yn enwedig ar gyfer rhyw rhefol neu treiddiad. PrEP. Mesurau bres, proffylacsis ôl-amlygiad. PrEP. Mae proffylacsis cyn amlygiad neu PrEP yn lleihau eich risg o contractio HIV. Mae PrEP ar gael i drigolion Cymru am ddim. Mae PrEP ar gyfer pobl heb HIV sydd â risg uchel iawn o gael ei hamlygu o haint HIV, felly os ydych chi'n HIV negyddol ac nad ydych chi'n bob amser yn defnyddio condomau, gallai PrEP helpu lleihau eich risg o dal HIV. Nid yw PrEP yn atal trosglwyddiad STIs arall, mae angen i chi defnyddio'r condomau i amddiffyn rhag STIs. I gael rhagor o wybodaeth ewch i Iechyd Rhywiol Cymru. Beth arall allwch chi ei wneud? Mae brychlynau ar gael ar gyfer HPV, hepatitis, mpox a gonorrhea. Mae rhain ar gael gan eich meddyg teulu yn gwasanaethau iechyd rhywiol. Gallwch ofyn eich meddyg teulu am eich cofnod brechu. Os ydych chi wedi methu eich brychlyn HPV, gallwch ofyn amdano i ddal i fyny fel oedolyn. PEP. Mae proffylacsis ôl-amlygiad, PEP, yn driniaeth a defnyddir i lleihau'r risg o gael haint HIV i bobl a allai fod wedi ei amlygu i HIV. Rhaid i chi dechrau driniaeth cyn gyntaf y posib ar ôl i chi cael eich amlygu i HIV. Mae PEP yn gwneud haint HIV yn llai tebygol. Fodd bynnag, nid yw'n iachliad ar gyfer HIV ac nid yw'n gweithio ym mhob achos. Mae PEP ar gael ar y gig am ddim, ond dim ond i'r bobl sy'n bodloni canllawiau am ei ddefnydd y chaiff ei gael. Y lle gorau i gael PEP yw clinig iechyd rhywiol neu clinig HIV. Os oes angen PEP arnoch dros y penwythnos neu tu allan i oriau swyddfa pan bydd clinigau yn aml ar gael, mae'r adran achosion bres yw'r lle gorau i fynd. Dyma rhai linciau at sefydliadau defnyddiol sydd gyda gwybodaeth defnyddiol. Undeb-myfyrwyr. Gall condomau allanol a mewnol, dams, lwb a kitiau a profi a postio STI a gael am ddim yn yr undeb-myfyrwyr. Gwasanaeth lles myfyrwyr yn darparu cymorth drais rhywiol, aflynyddu a iechyd meddwl. Mae hwn yn cynnwys gwybodaeth am wasanaethau lleol. Dyma linc i gwasanaethau iechyd rhywiol lleol. Maen nhw'n cyfrinachol am ddim gyda mynegiad hawdd, maen nhw'n cyfeillgar a difan, maen nhw'n profi a trin STIs,
darparu atal genedlu a gwasanaethau HIV. Iechyd Cyhoeddus Cymru, Iechyd Rhywiol Cymru, maen nhw'n sgrinio STI, profi a postio, condomau yn y post am ddim, gwybodaeth iechyd rhywiol. Mae hwn yn un o gyfres o gyflwyniadau fideo ar berthnasoedd a iechyd rhywiol a gymwysrwyd yn wreiddiol gan Undeb Bangor. Fe'i dilynwyd a gyflwynwyd gan Cwmni Addysg Rhyw Sex Education Company. Diolch am wrando.